A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakiego nowego Pokemona chyci Raimund, kaje rdzeń maszyny ze sztromu i jak Raimund rychtuje recenzję ze książki. Zapraszam. Siemano, tutaj Raimund. Dzisiaj cisnemy do jaskini. Jak tamten kamel hop nam powiedział ostatnio, jeśli łaziło nasz team, to żadnej rewolucji nie ma, ale może dzisiaj chycimy jakiegoś Pokemona, bo trochę gańba tak latać z niepełnym pasem na bale. Dobra, jedziemy dalej. Jakie dostojne uprawy. Nie, czekaj, muszę się odlać. Ale nie kukajcie się, weźcie się obróćcie na chwilę. Dobra, idziemy. Takie kwiatki podlane, idziemy dalej. Tu jest rybiosz. Lubię łowić, ale pracie też lubię. Ale się w ogóle nie waham, nawet jeżeli jeżdżę rybą. Rybak, Nolan, chce się ciuleć. Ty, Nolan, czemu żeś przestał robić Batmana? Ty, co to jest za robak, ty? Tego się sajgunki robi. O nie, jednak nie jest w tym dobry. Widzisz, bierze się za reżyserkę. No nie, tam hop z hałokiem jest. Mój Pokémon umie ino ryceć. Już ode nie chcę podłazić do niego. Pierw ode mnie tego pieruna. Teraz twoje Pokémony mogą ryceć i robić larbo do woli. Nie no, rewelacyjnie, ty. O, tu jest bala. Ja nie mam tylko ładnej twarzy. Kuknij się, jaki je epny. Obozowiczka Charlotte i rybak Kai chce się ciuleć. To ty jest Kai z tego Beyblade? Ty, Kai i Charlotka, to bych zeżar. I hop suty na plac, ja? To nie było fajne, hopie. Teraz pokażę, co jest fajne, wiesz? Jak to mój rozmiar nie ma znaczenia? Jucha, pitej od tego barana. O, mam proszek energii, ja? To już wiem, chłopie, coś ty wonił. No dobra, idziemy bez most. Byśmy się zmierzyli w łowieniu, byś nawet kijanki nie złowił. Rybak Cloud, chce się ciuleć. Ty, ale Cloud to jest chmura, co ty tu robisz? Jerun, znowu te nagrzane ryby. Dobry sztrąfafik, jedziemy z nim. Bo nie, to jest ta jednorożca ryba. Ptoka sroka mi zaczęła rybnąć. Teraz mi ewoluował w Sreloa. Pokaż mi tego pieruna. Tak jest, nasz masochista. Ma dwie anteny na router na zadku. W końcu mamy telewizję na zimno. Dobra, jedymy. Ja muszę się trochę polotać, bo zech takie orlady wdupiła, że zech z lica nie umie się ruszyć. Co ty go do przydrumania, żeś wstała? Tak jest, Fafik. Popieść ta mysza. O nie, to jest Queba Ombre. Dobra, idziemy tu do chaty. Dom Lanety. Nie ma Lanetę, zrobić ci mi nieważne. Och, Raimund! Sorry za ten bajzel. Te badania mnie tak pochłonęły, że zech też coś wchłonęła. Wie, zrobię tu LAN party, tylko kameratów mi brakuje. Ale dam ci coś na droga. Co tak dostał lala, ja? A co tu pisze, ja? To są notatki Lanet na temat boksów, ja? Boksy mogą mieć 30 Pokemonów. To się go do bokserów. Dobra, system nie można łatwiej organizować, ja? Tapeta każdego boksu, ja? Ty działa, co ty smarujesz tapety? Ty dajesz tapety bokserom? Jocha, ty by scenarida tapeta. Podczas przesyłania Pokemon dodaje się do boksu. Te one się tam w środku pierą, czy co? Jeżeli boks będzie pełny, to się nazywa MMA. Taką federację to założył Ash Ketchup, hehe. Boks zostanie utworzony, ja? Kim ty chcesz się prowadzić, co? Dobra, nie ma jak rzetelna recenzja książki, boże instrukcji obsługi pralki. O pieruna, to jest pierogarz. I nie ma pierogarza. Dobra, jedziemy dalej. Kempingi są świetne. Ni. O, kamienny stur. O nie, to jest wunsz rzeczny. Wunsz? No nie, to chmury nie chcemy. Tutaj na plac też nie chcemy. Loada też nie chcemy. To widział, żeby ładować. Nie, Queba Ombre nie bierzemy, bo już nie nagrywo. Pierona mogę chycić tego węża. Dobra, torbia, to idziemy dalej. O, białko zech znalazł, tak je. Robimy masa. Jak mnie gobr zwinie, to mi dopiero matka łeb urwie. To nie fe zakręcony. To musisz się narychtować, żeby pocić po hołdach. Sprawiłeś, że twoje Pokemony już ewoluowały? Ja dziucha nawet 4 razy. Daj kamienia. Owe iskra opole. Dobra, ja za tym nuplem. Dobra, cisnemy po hołdach. Jodeliuchu! Co ty mi to robisz te? Jeżeli krzykniesz to jodeliuchu, to echo ci piknie odpowie. Ja odpowiedź ci, ty jest ciulnięty, zawrzyj ryj. Kurde, będą mi tu ryceli te. Co to jest za odcinek z rykiem te? Wszyscy rycą. A Frydę ryk też rycy, ja? Jako fajna muzyczka te. Jeru, co to za konstrukcje są te? Kto to stawiał? To komuś pianka izolacyjna wylała, te.
Widzę, że się komuś tu powodzi, he. O nie, to jest luftmysza. Nie chytamy luftmyszy. To jest Klara, ale nie sobieraj. Chytamy Klara. O, mamy bala na reptilianie, dobra. Mamy Klara. Dobra, nazywamy go. Sobieraj, hehe. Nie no, żartuję. A ci co tu sam robią? Dzięki temu meteorytowi na hołdzie Asha, a ty w to je. Jest jaki Raymond, dewastator waszej życi. Aż mi powiedział Raymond, ale ja ich biera. A, znowu się na siebie kukamy. Te pieruny mi kamel ukradły, ale mimo tego dalej nie ma sztrumu. Że się Raymond, jakże się z tymi czerwonymi komunistami. Dziwny z ciebie bajtel. Zespół Gamma to są pieruny. Pożerają lądy, bez nich się narodził Sosnowiec. A wy tu, co tu sam robicie? Szukali tej maszyny do sztrumu. Ale widzieliśmy, że inne było tu przytrzymywano. Ktoś nas ubiegł, ale ze śladów żeśmy kuknęli. Ktoś ją wciepnął do wody. Cisnęmy ją szukać. Dobra, pitomy. Już trochę klachamy za długo. Widzicie, tak się go dozeczyliśmy fajnie. Siemano, jestem Kozmo. A to tobie turbili na wierchu, ja? Ta gamma kazała mi ich wciepnąć do wody, do wodospadu. Będzie, że się nie myli ze 3 dni. Jeru na go nie capili. Nawet bojki ostawili w tej wodzie. Teraz będziemy to czyścić zaś 3 lata. Ale wzięli stąd rzadki kamol i pociśli z nim na hołda. Musisz go zdobyć, Raymond. On jest głównym napędem generatora sztromu. Bez tego ani rusz ze sztrumem. Wierzę w ciebie, Raymond. A ja nie za bardzo. O, mamy kamel miesiączkowy, elegancko. Pieruńskie luftmysze. Sztrumfafik nauczył się włoniać, ja? Ale to robimy to. Dobra, złazimy z hołdy, pieruna wiele można łazić. No nie! Słuchaj, ja umiał zwalać stegły głową. No widzę właśnie. Córny pas, nop, chce się ciuleć. Widać, że jest skończonym nubem, hehe. O nie, zechce łeb zwalił. Weź to z rozbiegu, to ci na pewno pomoże. Nie, ja też chcę takiego wunsza. Coś na tej parzach się skitrała, żeby to odbyć trening. Wojowniczka Cindy chce się ciuleć. Ty dziucha, jak tu umiesz tak długo w lufcie być, co? O nie, znowu tak jest tutaj. No nie, musimy teraz lotać. Dziś bez ta jaskinia. Dziś obok tego podejrzanego hopa. Nie włazić do tej rodzinki walniętej. A tu jak coś pominął, co to je? Hołda trenerów, ja? Mierzcie wysoko. Elegancko, runa, te pióry jakie kafle położyli, te jest prosto, co to za wykonanie, te w to kład, te działa w to kład. Ej, ja nie wiem, gdzie tu ino się za. Dobra, cisnemy. Witaj, to jest hołda trenerów, a się wszyscy będą prać. Niestety, żeśmy nie są gotowi, bo na wierchu dalej kładą te kafelki. No nie no, pieruna, jak się prać, co to ma być? Tak to jest z budowlańcami. Pieruna, lecimy sam na wierch. O, tu jest przejście, dobra, jadymy na hołda. Jucha, ja chcę na Kasprowy. Siemano, chcesz ten pociś? Ja. No to jadymy. Pieruna, jakie widoki. Oby umie z chałupy. Może na haram? Nie, nie wolno. Elegancko. I nawet hasiok mają. A co tu jest, te? Tu się piorą hałki, ja? Jeruda, tam się hałki żrą. Uciekamy stąd. Jeruna, jaka tu jest chica pieruna. Jeszcze pada. Co tu się dzieje? Ty, Arek, co tu się dzieje? Raymond, wiedziałeś, że tu się pokażesz? Przecież godać mi, że każdy żyje, no to przyda z nie? Kuknij się, co ta gamma robi. No bo już się nawet nie będę poprawiał z tą nazwą. Wziął ten pieruński kamol i próbuję na tym odpalić Visual Boy Advance. I na emulator Revie prawdziwy. Tu się piorą, tam się piorą. Ja to dupca ida. A wy co? Siemano, cały zespół Magma haruje, żeby se poszpilać w Pokemony. Bez ta energia nie będę potrzebowała fotowoltaiki. Zespół Gamma i Grud to podstawa. Te czemu wy macie tak bale rozstawione te? W sumie tak patrzę, to macie oboje zeza, no dobra. O nie, luftmysza. Owe iskra opole, jademy z nią. No nie, że kto przegrał. O nie, a mnie nie stać na pompa ciepła. Więc się aż wyluftowało tukej. Chłopiec jak to przylos na gierach, nie jest unikaj nie furgą. Admin, Gamma, Taliba, chce się ciuleć. Jest adminem ja? No to już skarga pisza. Ja wiem co wy robicie z psami jak sroją. Tak przegrał, ale zaraz dostaniesz bana. Co, tramwaj mi cały dość, dowej, ja czekam. No dowej hopie, co mnie, cygani mnie pierun. A ty co? Kamel energetyczny je w tej krauzie. Wiele energii. Jest ta energia będę mógł za kola usunąć. Kim ty żezie? Jest taki Raymond. Bym już trombomuter nie ma na czym lotać, bo i bieżnia nie działa. A, Arek mi godał o tobie. Ale to ją ta energia. Stromu nie będzie. No to się trochę chyba zdziwisz. Lider Maxi King Online. Chce się ciuleć. Fajnie na trąbce grają te. O nie, to jest ten córny hałok. O nie, ptoka sroka mi się wytorbiła. Dobra, dowej. Wodnomysza rubo, nowej.
Jeruna, jakie to jest ruby wielbłąd. Albo krowa, co mało znaczenia, te. Ty sobie, ty masz tego wielbłąda chyba z AliExpress, bo te Audi to trochę ci jednego pierścienia brakuje. Powiem ci, że 3 pierścienie nie robią wrażenia. Ilu wdmysza? No pieruna to jest gańba, hopie, wyleś. Co? Ktoś mojego wielbłąda pokonał. No dobra, oddam ci to. Niech twoja muter furgo nabieżni. No tak konkretnie to jeszcze żeśmy jej do chałupy nie wciepli, ale wiesz. Toż mnie ocyganił. Ej, tu mnie cygają na każdym kroku, jest to dupca. To zniknął. O, Rajmund, dziękuję ci bardzo. W końcu te gamma pitnęły. My stąd będziemy też pitać, bo tu jest taki hajcung by na etnie. A jeszcze się obejrzymy. Mamy już energia, ale nie mamy maszyny. Będziemy tu zamy szukać. Zostaniemy teraz wspólnikami. Nie chłopie, Jacek przeca na numer ferie, no żadnych wspólników nie biera. Nie. Dobra, mamy meteory elegancko. Dobra, chłopcy i frele, to by było na tyle. Wiemy, że maszyna jakaś była pod wodą. Mamy rdzeń do tej maszyny, więc wartko cisnemy ze fabułą. W komentarzu dalej możecie napisać, kaje ta maszyna i kto ją mo. Oraz możecie napisać też, jakiego następnego Pokemona chyca, bo ta Klara chyba długo u mnie nie posiedzi. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem. I do następnego.